التنافس في أعمال الخير وصية نبوية. Et n'oubliez pas que le fait de vouloir faire le bien, c'est un conseil qui nous a été donné par notre messager Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقراء المهاجرين, ça veut dire les pauvres de la mer qui sont venus voir qui? Le prophète عليه الصلاة والسلام. وقالوا ذهب أهل الظفور بالدرجات العلى والنعيم المقيم. فقال وما ذاك؟ قالوا يصلون كما نصلي. Ils disent que ces gens-là, ils ont pris, sont partis, mais ils ont pris tout le bien. نعم, ou là ils ont accompli tous les biens. فقال لهم قالوا يصلون كما نصلي. Ils prient comme nous on prie. يصومون كما نصوم. Ils jeûnent comme nous on jeûne. ويتصدقون ولا نتصدق. Mais eux ils donnent sadaqa. Mais nous comme on est des pauvres, on n'a pas d'argent, on ne peut pas donner الصدقة. ويعتقون ولا نعتق. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أفلا أعلمكم شيء تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم. قالوا بلى يا رسول الله. قال تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة. نعم, dans ce hadith où les pauvres, subhanallah al-azim, ils disent que les autres, comme ils avaient de l'argent, etc., ils pouvaient faire des choses que nous, on ne peut pas les faire maintenant. Ils pouvaient faire ça, nous, on ne les fait pas, ya Rasulallah. Mais pourtant, eux, ils prient, nous, on prie. Eux, ils jeûnent, nous. هذا هو كان همهم حفظكم الله هو فعل الخيرات. Leur souci c'était quoi? De vouloir faire le bien. نعم, pour être au même niveau que ces gens-là. نعم, النبي عليه الصلاة والسلام يدل هؤلاء الفقراء, يدلهم على ذكر الله رب العالمين من تسبيح وتكبير وتحميد. Il leur dit faites, invoquez Allah Azza wa Jal دبر كل صلاة. يعني الذكر بصفة عامة. On parle de l'invocation d'Allah Azza wa Jal. احنا اتبعنا ما ذكر ربي ما تصدقوا. Nous à notre époque les gens ni ils ont invoqué Allah Azza wa Jal ما تصدقوا ni ils ont fait صدقة. تعالوا حبيبكم الله دبر كل صلاة. Venez voir, quand on finit la prière, les gens se dirigent dans le feu, subhanallah al-azim. يقومون مهرولين مسرعين حتى يخرجون من المسجد. أين هو ذكر الله؟ لا يوجد هناك ذكر الله جل وعلا. Les gens chez nous quand ils prient, ils sont les premiers à partir dans toutes les mosquées. subhanallah al-azim. وكأنه وهو في الصلاة يدعو الله جل وعلا أن تنتهي الصلاة. C'est comme lui il est dans la prière, il est en train d'invoquer Allah Azza wa Jal pour que la prière elle finit. subhanallah al-azim. يقومون إلى الصلاة يقومون وهم كسالى. نعم حفظكم الله. même la prière, même l'invocation d'Allah Azza wa Jal. حتى يذهبون إلى أين؟ pour qu'ils partent où? إلى المقاهي وإلى الملاهي. حتى يذهبون إلى ملذاتهم يتلذذون بالغيبة والنميمة وجعلوا ذكر الله جل وعلا من وراء ظهورهم. Ils quittent en précipitant pour faire le bien, non, pour se rassembler dans les cafés, la médisance, critiquer tel et tel. ولا حول ولا قوة إلا بالله. نعم, تأمل قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم. نجي sur la parole du prophète عليه الصلاة والسلام حاثا على المبادرة والمسارعة. Il nous incite à être les premiers à vouloir faire le bien. نعم, faut qu'il y ait cette concurrence entre nous, mais elle n'y est plus. نعم, نحن نتنافس على الحرام ولا حول ولا قوة إلا بالله. Nous, la concurrence, elle est dans quoi? Elle est dans l'illicite. نسأل الله السلامة والعافية. كما في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه يقول النبي عليه الصلاة والسلام لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول. لا. Là, il nous parle de quoi? Il nous parle de la prière. Il y a quoi dans la prière? Il y a l'appel à la prière. Il y a quoi encore? Il y a l'iqama. Naam. Il y a quoi encore? Il y a le fait d'être parmi les premiers. Dans le premier rang ou dans les premiers rangs. يقول لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهيموا عليه لاستهاموا. S'ils
connaissent les bienfaits qu'il y a dans les premiers rangs. La ibadallah, les gens ils auraient fait tout pour être parmi les gens des premiers rangs. نعم حفظكم الله. ولو يعلمون ما في التهجير أي التبكير لاستبقوا إليه ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. Et là, le prophète il nous parle la prière. Ce qui concerne la mosquée, si les gens ils savent ce qu'il y a dans les premiers rangs, si les gens ils savent le fait de venir de bonne heure à la mosquée, نعم لاستبقوا إليه ولو يعلمون ما في العتمة العشاء إلى prière الصبح. أين هم المسلمون؟ أين هم المسلمون في صلاة العشاء وصلاة الصبح؟ أما في صلاة العشاء فهم يتمتعون بالنظر إلى التلفزيون، إلى المسلسلات، إلى الأفلام، ولا حول ولا قوة إلا بالله. العشاء, les gens ils sont où? Il est devant la télé, en train de regarder un match, en train de regarder un film ou un feuilleton. صلاة الصبح تجده في نوم عميق. نعم لأنه قضى ليله، قضاه في قيام الليل. لا والله قضاه في أمام شاشة التلفزيون. Pourquoi il ne s'est pas réveillé le matin de bonne heure? Parce qu'il a passé sa nuit, pas en train de faire la prière de la nuit, mais à regarder la télé. نعم حفظكم الله. هذه هي مصيبتنا. ثم تسمع بعض الناس ويقول فلسطين ونحن نريد فلسطين. جاهد نفسك أولا يا عبد الله. Après tu entends les gens فلسطين وهذه وكان المسلمون. المسلمون يا أخي جاهد نفسك يا عبد الله. كن نفسك يا عبد الله. عودها أن تستيقظ إلى صلاة الصبح، عودها أن تأتي إلى صلاة العشاء. ما بيربيش تظن صلاة الصبح أو صلاة العشاء. نعم حفظك الله. أين هو التبكير إلى الصلاة؟ Les gens, vous savez, quand ils viennent à la mosquée, la prière de Dhuhr ou l'Asr ou l'Maghrib, ils viennent toujours la dernière minute. Des fois, ça nous arrive d'accomplir la prière, mais pas 10 minutes après l'adhan, 5 minutes après l'adhan. 5 minutes. 10 دقائق هذه موجودة في القرآن هذه؟ لا حفظكم الله. 5 minutes. Ils viennent, mais oui, mais normalement c'est 10 minutes, etc. لو كنت تعلم ما في التبكير يا عبد الله ما تكلمت بهذا الكلام. Si tu sais l'importance de venir tôt, normalement tu devrais venir tôt avant الأذان يا عبد الله. أنت في القهوة تشرب لي فلاتاي وتحوس على السمنة هنا في الجامع. Toi tu es dans le café en train de critiquer les gens, en train de boire le thé, et tu veux que l'imam il t'attend. هذا مقالنا. هذا مقالنا. لا يا عباد الله. لا يا عباد الله. هذا ليس من دين الله رب العالمين. Ça il n'est pas de la religion d'Allah subhanahu wa ta'ala. نعم بارك الله فيك. اعلموا أنه سادت روح المنافسة في الخيرات بين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cette concurrence dans le bien, elle était à l'époque du prophète عليه الصلاة والسلام. وكان أبو بكر سباقا أبدا. Parmi quand on cite le premier, on cite qui? Abu Bakr as-Siddiq رضي الله عنه. نعم أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. أخرج أبو داود في سننه والترمذي في جامعه عن عمر بن الخطاب قال أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم يوما أن نتصدق. Il leur dit un jour, Omar ibn Khattab, il nous a ordonné le prophète عليه الصلاة والسلام de faire sadaqa. فوافق ذلك مالا عندي. Ça veut dire ça correspondait à l'argent que j'avais. نعم. فيقول فقلت اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته يوما فجئت بنصف مالي. Et là il dit en ce jour c'est moi qui va donner le premier. Avant qui? Avant Abu Bakr as-Siddiq رضي الله عنه وأرضاه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته يوما فجئت بنصف مالي. Il a ramené la moitié de son argent. فقال النبي عليه الصلاة والسلام ما أبقيت لأهلك. Qu'est-ce que tu as laissé pour ta famille? قلت مثله, l'autre moitié. قال وأتى أبو بكر بكل ما عنده. Abu Bakr, il a ramené tout ce qu'il avait. L'autre la moitié, Omar ibn Khattab, et l'autre il avait tout ce qu'il avait. فقال له رسول الله ما أبقيت لأهلك يا أبا بكر. Qu'est-ce que tu as laissé à ta famille يا أبا بكر؟ فقال أبقيت لهم الله ورسوله.
Je leur ai laissé Allah Azza wa Jal et son message. Allah wa Rasulah. نعم. احنا درك الناس كي يتصدقوا يتدور الصدقة يعطيك لي جيتون تاع كارفور تاع لي شارجي. احنا الناس درك كي يتصدقوا يعطيك الان سنتيم و2 سنتيم 3 سنتيم حط ها فوالا. لا اله الا الله. شتان بين السلف بين الرعيل الاول وبيننا نحن. il y a une différence entre eux et nous سبحان الله العظيم. نعم حفظكم الله. ماذا ابقيت لاهلك؟ ابقيت الله ورسوله لانه علم ان الرزاق هو الله جل وعلا. وابو بكر الصديق لم يكن ينظر الى المال بل كان ينظر الى الاجر والثواب. ابو بكر الصديق il regardait pas l'argent mais il regardait quoi? La récompense. لا اله الا الله. نعم. فقال ابقيت لهم الله ورسوله قلت لا اسبقه الى شيء ابدا. Il savait Omar ibn Khattab que Abu Bakr c'est toujours le premier سبحان الله العظيم. نعم dans le bien. هكذا كان الصحابة رضي الله عنهم. نعم. واللبيب العاقل يسارع ويبادر قبل العوائق والعوارض. Et le musulman, l'intelligent, c'est celui qui fait sadaqa avant qu'il y ait des barrières. Avant qu'il y aurait des barrières. Il fait le bien avant qu'il y aurait des barrières. Il s'accomplit la prière dans le premier rang. Naam, yubakkiru laha, avant qu'il y ait une barrière. Il vient accomplir la prière de Fajr avant qu'il y ait un empêchement. Ya ibadallah, fanafis ma dumta fi fushatin wa nafas. Fassaha yafja'uha as-saqam. La santé, vous savez, elle peut être, la santé, elle peut partir par la maladie. Et la force que tu as, c'est la faiblesse qui vient après. Et quand tu es jeune, tu vas vers la vieillesse. نعم يا عباد الله. هكذا لابد أن نكون. هكذا لابد أن نكون سباقون للخير. سباقون للخير. مقتدين بذلك. مقتدين بذلك بأبي بكر وعمر رضي الله عنهم